Eli phulo liquka ukufundiswa kukhwaza ngomboko kunye neentlanganiso kugxilwe kwindawo evame kuyo le ntsholongwane kwakunye namaziko emfundo ephakamileyo. Iindibano zolonwabo kubafundi zinegalelo kusulelana ngale ntsholongwane. Zitargetha kakhulu iindawo zokuhlala ezi zabantwana besikolo kuba kuphaya bahlala khona apho baqhathanayo umsasazi bangazinxibiyo imask banga-observiyo noqaqelwano ulu nayo yonke imiqathango urhulumente athe wayibeka nayo yonke le message kudala siyishumayela ukuqala ngo-April. Iindibano kunye nokuphuphumala kweteksi isengumngeni kweliphondo kumiselwe imiqathango ukuqinisekisa abantu bayawuthobela umthetho. What is also discovered there is that in terms of the tavern owners, there are no compliance officers, and we are going to introduce that so that each and every tavern there is a compliance officer, so that there are the strict adherence to regulations which government has put in place. That is also applicable to churches as well. Kule veki kuza kuxelwa kummandla waseNelson Mandela Bay. Umphathiswa wezempilo ugqirha Mkhize kulindeleke andwendwele eNelson Mandela Bay nesisiqhubo sale ntsholongwane ngabantu abangaphezu kwama-6,000 abosulwe yile ntsholongwane. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi Ngqina, ndiseMondi.